Elín, 19 ár, brátt á enda komin. Hvernig tilfinningin? Hún spes, hún er ekki alveg komin ennþá en ég held að veri mjög sérstakt moment. Ég fatt að ég sé ekki lengur í landsliðinu sko. Ég held að veri mjög spes og svona smá leiður yfir því sko, ég var á hinskilinn og ég er ekkert að hætta út að mér langar ekki að spila með landsliðinu, mér finnst það leiðilegt. Ég held að það sé aldrei þannig í íþróttamönnum. Það er bara svona þegar þeir fatta að ég get ekki gert þessi gátu og svona það leist með mig. Já, þannig að það er ekki svona, ég bæði svo líka stoltur og bara glaður sko og en líka svo, þetta er svona, hvað segja, svona mixed emotion, svona blandaðar tilfinningar svona, já. Það er ekkert eftir í næsta glugga eftir að kýtla þess að heyri ekki hjálpum, láta þetta geta mætt? Alveg pottþétt, þess að ég segi, ég er ekkert hægt á þetta, mér finnst það leiðilegt að það er komið nóg á þess að það er ekki það, þannig að ég mun örgulega kýtla en það er svona má ekki, maður fer hálf hjá sér, það eru fólk sem er að svona eiginlega kveðja mann og þannig að ég ætla ekki að gera það, ég ætla ekki að koma tilbaka, það er alveg, það er sjálfur á hreinu. Tveir hörkuleikir framöndan með spilum hvernig líst þér á blöðunum? Bara vel sérstaklega það heima mot Portugal, bara við höfum fína möguleika, við töpum við mjög klós leik úti og verðum að vera ofnir í þessari keppni fyrst mér og kannski ekki komið tíma á það, því að hlutinir hefur svolítið dottið með okkur undanfærin ár eins og þarf bara stundum í íþróttum. Það hefði ekki alveg verið þannig núna undanfæri. Ég bara lýst mjög á þetta, ég held að við getum unnið, við byrjum bara á Portugal-leiknum, já við getum unnið þetta lið sko. Það sagði 19 ára ferilsnáður. Svona ef maður horfir bara yfir árangur liðsins í þessi 19 ár sem þið hafa spilað saman bræður alveg svart og hvít í raun og veru, eða svona kannski hægt að segja að árangurinn hafi komið fyrir á seinni heldur. Hvernig lýsir þessari þróun liðsins á þessum árum? Hvað er að gerast? Það verður svolítið að gefa þeim sem að standa utan þetta svolítið mikið kredit út af því að þetta er sko gjör ólíkt umhverfi, þú myndir ekki trúa því, ég myndi byrja að lýsa fyrir þér öllu hvernig umhverfið hefur breyst bara hjá landsliðinu, allt sem þetta er miklu meira svona fagmannlegt allt saman og það er svolítið ekki, það er í raun og veru, vonandi hjálpa við eitthvað, það er svolítið ekki eitthvað sem við getum tekið krediti fyrir, það er fullt af fólki sem að sjálfsögðu færa kannski ekki í hrósi fyrir það er næstum svona í kringum þetta, upp á alla þjálfun og bara eins og hvað alltaf gerst professional, það svona breyttist og sé líka bara, held ég að þetta duttur hlutinni með okkur stundum en líka á móti, en við náðum ekki með hópaðslegri samstöðu, á tímabil fannst mér í mörgli ekki, ég veit ekki, þekki ekki svo öll en mér fannst við þess að það væri meira tilökunarefni fyrir okkur að koma og spila með félagunum heldur en ég get ekki fullirt það, mér fannst þannig að við værum að njóta þess meira og eins og Jónes og allan hans feril var að spila allt verið level en við heimir sko, svo þeim tíma í Svíþjóð og kannski annars það var alltaf ekki erfitt að fá okkur svona bestu leikmenni til þess að alveg að gefa sér í þess að landsliðsklukkan, það var aldrei við sem að hann og það var svona einhvern veginn, hvað segir maður, það var svona leiðandi fyrir hópinn, þannig að var alltaf rosalega svona eining og það hlakkaði alltaf til, það var alltaf þannig alltaf til að spila með landslið, það var alltaf svona kærkomin tilbreyting. Það hitti bara hark saman hvort þú spilar, þá hvort þú spila með Alba Berlín eða Róm eins og Jón var, það skiptir ekki máli, þið á að hlakka til að koma að spila með landsliðinu, eins og ég segi við þá núna, það er alveg sama, vonandi fara allir þessi gauðra bara sem í hæstu hæði, en það verður alltaf spes fyrir það að spila með landsliðinu. 125 leikir á fimmtudaginn komin í þær, hver stendur upp? Það leikur? Það er eiginlega tveir, sko, myndi ég segja. Fyrsti leikurinn á Eurobasket á móti Þýskalandi, ég mun aldrei gleyma því, það var bara ógleymanlegt. Og Kína 2005, það var ógleymt að Yao Ming var, það var bara svo mikið eitthvað, það var magna hvað mikið í kringum hann. Sem myndi ég segja svona nokkri leikir sem eru í Austur-Evrópu. Ég get ekki bent á einnig, þetta er Svartfjallaland og því ég var mjög ungur, fór ég mig til Makedóníu og Slóveníu og stemningi það var alveg ólýsandi, Bosnía. Það fannst mér eiginlega uppáhaldsleikinu mínu, bara mannið töfum út í Svartfjallandi, spilum ágætlega, það var alveg óbúðsleg stemning. Það var bara, já, það er eitthvað svona, það var rosalega gaman að spila í þannig sko. Mikið læti? Já, það var rosalega læti, það var svo mikið tilfinninga, þeir voru svo stoltir af liðinu sínu og sungu þjóðsöngi svo hátt og maður var bara alveg með að gæsa það í uppbytuninu eiginlega. Og ég mættist ennþá eftir hvað ég var stressað fyrir leikinni í Þýskalandi í Berlín sko, þá ég hafði verið 33 ára, það skipti engum máli sko, það var alveg að deyju stressi sko, það byrjaði það nú ekkert með mann rétt, ekkert sérstaklega fyrir mig, þannig að já, þannig. Ekkert sérstaklega að bá saman öll og Yao Ming og Dirk Nowitzki? Jú, það var það, það var sérstaklega að lappa inn og sást í
maður líka eftir svona hlutum eins og ég ekkert sérstaklega minnur á fyrirlega minn, ég get ekki bentir á eitthvað play í undanúrslitum í Dominostildinni eitthvað fyrir nokkrum árum eða eitthvað, en ég man eftir bara því komin og Dörknóðski var að skjóta, bara hita upp með þjálfarinu sínum og teygja og eitthvað svona, það var alveg svona hálf surrealistík með þessu, já, eitthvað svoleiðis moment sem eru mjög merkilega svona í minningunni, sko, sem að, já, hugsaði ekki það. Nú erum fyrirliðir liðsins núna síðustu ár, ég spurði Craig, ég kom algjörlega óöðrum með að spyrja því hver það væri sem að myndi taka við fyrirliðarsvandinu, hvernig finnst þér leikurinn? Já, ok, mjög góður, ég þarf aðeins að hugsa þetta. Það ert ekki að vera með þetta konkrét, sko? Nei, ég er að hugsa þetta, það fyrir eftir svona hvernig ég fyrirst, þó ég var í fyrirlið öll ég er ekkert haldandi ræður endalaust, sko. Það þarf ekkert að vera þannig, ég er svona, það er... Það er auðvitað? Nei, bara hvernig, vonandi hvernig maður ber sig og hvernig maður svona spilar og æfir, vonandi er það. Sumir vilja hafa ekki eitthvað svona típu sem er að tala mikið, þá verður líka að hafa eitthvað með að bakkað upp, sko, það hlustar enginn á hvað sem kemur og talar og gerir sig neitt. Ég er að hugsa þetta, ég hef bara veit það ekki, sko. Hörðuraxi geti verið flottur núna, sko, það er eins og við erum elstur, já, til dæmi, sko. Reynsla? Já, reynsla, já. Og hann er líka, hann er klár og já, maður þessir hérna, kannski er aðeins eldri, ég veit ekki, ég var endur ungur í tóku þessu, ég veit ekki okkur það var, það er mjög hægt í þetta bara. Alveg að lokum, síðasta leikur núna á fundarinn, ég er bara nokkuð skipti. Það verður vantilega tilfinningar ykkur stund. Já, það verður það örgulega, sko, og ætli við hittumst ekki líka svo eitthvað eftir leikinn og það verður ekki svona félagarnir og förum yfir þetta helsta. Það verður örgulega mjög, maður, já, bæði stoltur og allir sem hefur gerst og líka bara leiður þetta segja að vera búið og ég held að segja eðlilegt að margir íþróttamenn díli við það. Ég veit ekki hvort þið viðurkenna þetta en það er alveg eðlileg tilfinning og bara sama ekkert bara íþróttamenn. Þú veist að segja skilu við eitthvað sem þú gert mjög lengi og gaman af, sem hvort það er einhvers vinna eða eitthvað land eða eitthvað situation sem þú ert í og það er svolítið hrenna tilfinningar. Búastu Hlini Elías Bæring Sinni í borgarlögum í einhverju öðru hlutverki með liðinu? Það getur vel verið að það er eitthvað að nota mig, það var kannski ekki alveg strax. Ég horfi á ferðir í sólrík lönd sem farastjóri, ekki þá bara í Sandölum og Ermalusum búr, sko. Það er ekki ágætt að vera að byrja því að vera farastjóri. Þessu, jú, þetta vil ég vera í kringum körfubolta ef ég get og ég get eitthvað hjálpað en það er bara komið ljós hvað það verður og vonandi getur maður eitthvað hjálpað til. Takk fyrir.